Oma, mo Facebook tam san text khailai khe number rohorjak. Mo yapri ani Facebook account man tongo, password change khaina ma chao. Ulo khe bo biyang biyang hin tongna si, ulo call khaima chao. Mo call se khaima nai, number naharwi. O Bhagwan, yapri se call khaisi bole. Hello. Mat kinara achukjak. Ako nang khai tongo. Tam khaini? Kam nango nang bai. Da kon phade kangor no. Taka phais tong sipu. Mo keypad mobile nugri khe bo joli jangnai. Mobile hini ma chao. Hai tam ma jaro ekhrek to khasa bo. Ekhrek ya koro mai misno baro o. Aboni pok to hota. O ako ano mela gurok ridi. Bo jaga o buphuru? Tabuk Anando mela choli tongo. Ano mas kaisa cholina kok. Ano 20 din ma phunuknai nwng. 20 din? Kobor kobor ne. Ajo phai oro. Tam 20 din hinma ba kobor hin sakha sa. Nwng kubuni bwrwi rok bai gurokna bagwi. Nono kubuni bwrwi rok bai beraina kiriwi sa ang 20 din beraina hin sao. Tamani khe dolok kwrwi dibo. Dol bai gurna nangya diba? Dolok bai gurokna phano ano ma twlangnai. Akon twlang ano 20 din rok twlang maya ta. 2-3 din gurok lai ta. Saimaya ang, ano ma twlangnai nwng. Tobo akon ang thaka. Facebook rok ta thwngdi oro. Nogo thani akon. Ang thaka. Thangano. Agi khai dinni 10-20 bar bai tongya call khaimani. Manager ni salai pan laio. Da khai call se khailiya bole bwtwi bwrwi mo. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अन्य कॉल पर व्यस्त है। Tang waiting mang, waiting mang, phungni hoite waiting mang, waiting mang, tini call simi receive khaigatta. Naya nono, nwng bwtwi jet bwrwi. Moni ba, moni kokno ba osai jang nogo sajak si bile. Permanent rok khanya hinwi, yang hai nogo waisa phaitha paijak. Ma song bai se kok sawi tak ma song khusok khai kang tam sin saka lachima sijak. Isi. Waiting mang, waiting mang. Kagwi ri ma chao, tei bwrwi rong toni lab kwrwi. Tongare. Receive le khaya ble. Receive khaya nang. Ekbar no receive khaya ba. Ano bahai pherang kok tir khe rwchap rwhai me puro bipin rwchap twi khaiye ang. Tak ni nwng call khai. Hello. Tamo aswk waiting sa? Pa, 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 pa. Hai, bonta sabe wala chong ase. Aswk phai gari, aswk phai gari. Kam nango. Tonde call ta khai jan tai. Ula call khai ne. Ari tas ta sasi di. Bwrwi masa tongmani. Nok rogo khe twi pheka. Call khe ta waiting mang, waiting mang, ang tam khaisinani. Ekdom, ni khe bwrwi rok to. Tong bole, ano mas mangnwi. Phone jiti khe twijak ang ba. Dus duita? Dus duita. Pa, ani ma iPhone tibla. Mobile bwrwi man tongwa. Omo khe tam khe ba, chikon tiya ba khe, kus kam kam. Kok sata mo ba khe ai. Mai kok sawa. Mo kok sa, mo kok sa, mo masa, mo masa ta. Nokha boro aswk man. Abo se bwrwi. Akon boro man sakha ta no ba, ang masa line nani, yang waiting mang tong, ang tei tong maliya bai. Kan hai kak roh sina si. Facebook twi mano, Facebook twi. Facebook twi? Gang bo thung bile, o ang text khaijak ya, SMS khaijak ya. Ang video rok simi si naijago. Facebook twi text khai number nahadi. Number sankhe ulo de hinjak tongno ang rohorya rok wngthang hin lachiwi wngkho da ta. Rohor hinjak ya, tam hinjak to. Mano na? Mano, mano. Thwng ma naiya yang bo tini simi khe Facebook. Ang rok khulok si text se khaima naigra nai. Tongmale tongo online o bwrwi gila masa nahadi. O ma nahadi. Bwrwi rok online bangmani. Oi, text khaina nahadi ta sanai. Rega payment hana puro line bwsa khai online si nahadi. Ba, ba. Usuk gila ma masale kwchawan ble. Oi, text khe khayo reply khe riwi ko. Ulo de, biyang biyang man phaino hino. Kaijak rok de. Tori call khai tokha. Hello. Thani, thani. Aw, aw. Da kor. Yang call khai tokha bela thani bagwi. Ang thani sini. Tongka de, bwtha khe de. Sao jono khnai de. Ni khna khe de, ulo de text khaimang khaimang, ulo de kaijak rok no man phaino buini bihi rok no. Naji, naji. Kaham na chukla ni de, ang thaka. Agon khana pan malai to kisa kam nango. Kule number ri roma so number san tokha. Mobile kok sawi. Tongma sao. Tak der naigena. Bo de waiting mang tongani. Buya bani Facebook twi chwla bwrwi sinilai mela o yak bai yak romwi kheblai gulai tongtwi. Ang si siya ble, swkang hoite saima khe ba ang yang din text khai bwrwi brum brum khai ton ton kham ble. Nono si rano ba saima liya. Naigena ta. Number to ri rohoka, chehera se nukya kho. DP se naima nainai. Nini bini photo sanma sao. Photo. O bogoban, omsidi sitra. Che, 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 patla ma se, patla mani batasa hai wng tong. Molang bai khapya ta. Bwswk sitra le. Che. Mung ya. Ang bai le borok khapinani. Chwng ba naithokma se rangchak ruphai hai wng tongo. Bo tongkha tama hai somlangma se nahana ba. Yak si kukati hai chikon chikon khulwi simi kwchak. U mung ya. Bolok khai ma sao. Tei kubun nai ma sao. Tu ulo phan nai siwana. Nogo thang rogo tei kwchang kwchang khe khai ma sao. Bahai bo mo satlang kaisa buji ri kwlangkha. Facebook, Facebook hinwi yang din line di tabuk. Ta khe call khaijak kha ta arang nang ya. Tamo, tamo, ta hai tanya call khaikha sa nwng ano? Tang ba, call khaikhe tang ba. Call khaikhe tang ba po. Gasu kok sama khe sai ba waiting mang sa nwng. Waiting sa khe nwng bai sini kok sai tongna kok diba. Tabang ba. Ang khe tei kwrwi, ang family o tei borok kwrwi. Gang asu call khaima khe kun dam kwrwi. Kam dam. Nwng bai sini kok sai tongna kok je ble, ang kam tong mani tei kunwi. Khorang se khna nya ba. Wak ma sak gana rong khorang haing tongo. Call ta khai je khai nang ya. Ba. Nwng reke sai tong, ni sai tebo 10 guna naithok naithok. Pi pe nwng ba chikon mani. Ba, ani soto bwdri, nwng khai, nwng naila phungmani, chakumara bujuli heng tong petha da. Tam hi nwng ani tam hi? Tamo nwng ano chakumra jemon nwng rong hima haino chakumra hai hima hino ang bo chinta nono joli ma sibung guri ka. Hingke nwng agi aswk twi sibung hingke nwng tanya hamjakha nogo salni saltam bagwi phaithak phai. O mayo, hamjak phuru ba hamjak ta, ta khai joli ta. Ta khai joli, o. Hingke joli phuru khe nwng ani chita hinane. Ei, ang bai nwng tini simi, ang bai tini simi tei kun bo kwrwi kha, ano call bo ta khaisi di, ang bwrwi kwtal manjak, nini sai buhut duna duna murti bwsa hai manjak. Hingke tong di te. Bwrwi bo bathi langma se laka bong nai ya. Call ta khaijak. Nwng bai pailai kha tini simi. Ang nangya, nwng hai bwrwi no Facebook ni bwswk bwrwi nai ne. Tu bwrwi bo bwrwi no. Chakumara. Je, bo bai sidi ke hinjak tongnani. Thas saliya nogo. Ono aswk tongna khum se tension mo. Bo se hamjago hin nogo rogo tu bai mo para rogo bo ko ekjon sai man thaka. Tei tam khaisinani. Hai. Boro thanai le? Mela thangno. Mela? Boro mela? O yango mela tong pho, ang saimi ko bo sao. Ang bo thangma kamte. O yago nwng oro tong tong oro ang di change khai gina do. Dal thang bai di, ang nasi nang. Ba nwng bo boro man phaikala. Facebook twi mano, Facebook twi. Facebook twi jesa kaham tong. Facebook twi ang sai ba bwrwi kaham kaham mano hwno. O ma, mo ba showroom ni ri ekdom branded Puma hai tong le. Ba kormo khok tong la thaising. Naituk nwng ta Facebook twi. Naituk khe boro masa ma mani abo, abo kukha de kera akran som gwnang hai papsi ase, ase naituk rong khe nai miya. Dang walai ta. Bwrwi bo bereka bwrwi rok ang masa walai. Tei ma chudi, bwrwi kwbangma tongo Facebook o. Ola biyang ya biyang man phanya phiya ning kok naitugwi ang. Maya, nung de bani kha. Ning kok khna naitugwi jolo biyang ya biyang man phanya. Naising tlang de, nina kormo tino. Naising tlang nai. Ma, nina bo kheto naithok phiya thaichumo hai kormo wng tongo, ola khai bui thampui bati bawano. Ta ning beng thana bo. Nogo thanai tongmani nogo tas thaliya ang. O, phan thai basi ben malai kok salai tongma chao. Tongo re, sini bo sini thang no. Thaliya himate ano karo kwnwi kwnwi yak bai yak romwi soralai gullai tongano ang khai sabon twi guri nala pocket. Aro thangwi ta bwrwi kaham kaham nai mano hinchi, aro bwrwi kaham kaham tongo. Hai gai ni bwrwi ni para khe boro ba. Boro bin bai saro hap bai kisa ri change khaina thango. Hai chini para de tong ba. Osi pon nugya bwlang khe bin bai saro phaimaro. Sida phabai phabai siniya, ni tabuk hap thang ba bin bai saro. Para khe boro ba. Podobil phu. Podobil ni da? Podobil ni. Aboni ta aswk kwchwng. Naising thalai jak ang thaliya ang lachi wan khe bwrwi bo kwrwi. Buphuru bo Facebook o bwrwi line ri mano, buphuru bo ma twi no. O ma, o ma, o ma. Lab kwrwi abo mela tela rogo propose bui bujak dorop lai ma sija. Ang thale thale ang kai. Thale. Gananya. Oh, ya Lati. Khana. Ano no khana talangna phai tongo. Oh, nogo tongnai ya. Kulijwkma hai. Kerang rang che che khai. Mokol simi kwchwng kwchwng. Ai tam phunai mang phunai mang cherai na di ha ang ri tangnani. Ri takhe tagwi di boni mai mui songnani. Phunai mang phunai mang kubun tong le. Eh, ang kok sama tam hin. Bujang muso. Ai bwrwi hai metha twi borok pareng pareng wng tongo. Cherai na di himani nwng khwnaya de ba ang ri tangnani hino. Ani bwsa da bwsaya. Tamni ang nai tongna sa, nai di nwng no. Oro dibik daba kok saita tongla. Nwng ba ma nwng no nai di. Eh, hello. Ang khwna phai tongo do. Nwng talangnani pura nogori roho sinai. Dibar bo siliya, majar bo siliya, phungai khe chuak, phungai khe chuak. Are karok, sinji khaya sukya. Ori kaisa tamo bai ang bwswk chari sinai hino. Eh. Ri tak tak gei. Nwng tamo hino no? Nono bo sunani. Eh, nwng tamo? Oh, nwng ang tam daga daga aro bui tong sa. Ha? Ha? Aji ui cha thari male kere, bui sak saka cha ui si bote ha bui nori ka busa busa blasa. Are nwng tamo sa ang chuwak nwng tong jesa phano khai tongo nang nokani icha. Ni nokni icha, nwng se sari ni daga tong hino. Nwng da, nwng da. Nwng da nati kene, nwng watch no. Ah, ni anta bui tong sa. Eh, thana thana nwng transfer nang naikha, khana ni jaga borok sopai no. Sopai sopai ta, thangan ta ban bata. Ang chuwak nungnai borok ani nok ani icha, je jaga phano tongo na. Nwng oro kun ni nogo tongya kha tang ba. Ndi. Hadi. Nwng oro aswk khe mobile nai tong do. Dutamani. Bo se oro bwrwi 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 hinchai. Aji bole chathari ma kwrwi, bwkhe oro tak tagwi kosto kosto khe charinani. Mobile se naina somoi kwrwi ang khai. Bo khe bini mobile no kisa phunugwi cheraino bal khe nai toni khe tamo se wng cherai se nai tonna chukya. Ang bo thano nwng oro ano kutugo nogo than than hine jeska pan chathar tongdi. Thangma chao ang bo. Thangwi ni lar khe nogo tong tongo yan. Eh, nwng tamo hina no? Ha? Nwng phikung da phati namo so? Bo nogo phasi bisi lai tong bwla. Kaham khe tongna tong de. Ya tabuk lathi pok pok ri khlai rojana. Tuk tong yani nogo. Eh, bo kok phiro tong do. Ni nogo tong kha tam kha ban khe nok kwrwi de. Ei, nwng kok khna da, ha? Kok khna de. Ai, nwng ano, ano ya nong to. Tamo, tamo, ha? Nwng kok khna da. Wai se rino. Nwng wai se no. Oh, ara nwng te kubuni bari ma kha no bua. Ha, nwng bai to se tong ya. Khama sa o kobor bujak tong ya. Eh, kola, non tini putka tang na ti. Mang. Min thoka. Biyang thaka? Ha? Yang thaka na? Bo bai jati khai? Bujak bujak tokjak tongmani. 3-4 bosor wngkha. Ang pus phaiya tai thangbo. Binora tai boi bujak bujak tong tong hinani. Bwrwi tongthotwi, oro bihik bwsa tongthotwi bo teha. Naharani hinwi sai tongo. Nahai tongthung tabuk ang. Nogo thama sao. Boi tongmani tikha 4-5 bosor tikhe mang, tikhe mang boi bujak tokjak khai. Tei kaphaliya bini oro bujak bujak gwi ang da. Tei phailak sinani je saka pan tongthung jesa pan koi koi na phanya phaitung tei phus phailiya. Tei phailiya. Tak santi wngkha. Mo ba bo phaikha. Tam bo hino, sati hino phaikha. Mani hai chwla bai tongo chwla alka chwla nai thama chao. Bosoi bwsa bo khaijak thungmo. Oro tongdi. Ai ben thangani oro tongdi. Ai to tini. Ai kon thung tongwi di kon. Ang bo tei thani che tei the Facebook tei phan chwla line di tongma chao. Line di chol chuti langma chao. Oh, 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 oh. Sa borok, sa sobai tong chwla, tong borok ka. Nasina sele ka tagle, so sobai sukop le. Biko ang changlo kha, no pata khibi na hol bono. Pa, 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 pa. Tagle char pal basi hona. Tamle pheli suka ha? Tamle pheli suka? Tei ta sasir babu tei thaliya. Botoi no bachai phaina swkang janari bo borok no ba mo kunu hisab se kwrwi kha ble. Kunu boya kunu sob somoi no modi ke sob paio. Nasire sele ga sari ke sob pai bona ke phek dida pida ke tlana bagwi. Thaya babu ang tlana phai pan tai. Thang thang no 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 lo sar bai. Ei, twi sili ba mo sebla black beauty pura. Mo sili photo simi de naithok wng tongkha. Text khaima nainai. Number sanai. Mo Facebook twi bana chwla line diwi. Line dikha diwi khar thama chao sus tongli. Ei, text khe tongo, number san tong bile. Number rima hwnai. Ba, number sili hoka. Kok de sai mano. Sari bo. Uff, do sari nga thung mo, bo bwrwi no se khatangma pugri kha bile. Ako 2-3 din tong thabo bai de se khatang nang kang bono. Se waiting, waiting hi walai rojak thiu. Mota ma phung nogo kwrwi. Tong kang kang kai. Kwbak le thui tong mankha mo. Ose ri rojak thiu mo. Mutu khai tong. Yang manjak tong bla namba. Tukui musui. Thui tong masuk. Oi, baglo. No, o tong no, no, nasana seleka. Kak nai kak pai di. O busuno khai tei roholiya. No pata khibi nang ka o busuno. Nok thang da tong, tamung tong, tei nasana mela kak nai kak pai di. Ang nasana meliya. Busuno khai tatlang sidi. Ang tei roholiya. Mo Facebook ni number mamani o chwla bai se kok sai manna gra nai kisa. Tam call o nai tong sa. Hello. Tam khai tong sa. Mai rok cha kha. Oh. Tamoni chakha sa. Muya. Oh. Akon ton kha ton khoro call khen. Hai bai si bwla buphuru phaisa bai. Oh, swkang phaio mwnai. Oh, kubui khe phaiya da? Phaiya, ang tei thaliya mwnai tai. Bo bai tei tongliya. Hai tangle bai. Oma, wala man tini. Bwswk khe bo bai bwjagwi tokjagwi tong khna bai hwnna ang khai. Bo bai thaliya hinwi tong tong sina ta kha. Aw, thaya khe thaya tongma sao, ati borok bai tabuk dino ba amtwi mangno bwla jotono. Aw. Aswk phaidi mwnai no sai khna rw aswk de. Tei tamo nini kumui daily chuak nwngo wngkha o biyang ni kubuni bwrwi rok bai kok sao hwnkhe a bwrwi bai kok sakhe nana bu to khai hwnkhe bono aji akon chari toni siti hai bu to khaijak tongmani hwnkhe aboni bagwi thaliya hinwi ang hai khe takhai. Aw, ati rok bai thayan tongma sao. Tabuk dino bo tamo bwsa masa gwnang hinwi. Bui ati khe thang tonglai bwle. Aw, ati hinwi ang Facebook twi chwla masa bai kok sai tongo line riwi. Oh, kaham wngkha, kaham de bwtwi ba abo khai. Abono siru bwtwi bo wngno kaham hwnkhe thang paina si tongo. Thang pai de. Kok sadrup si ko bwtwi bo wngno sido kaham da hamya. Ani le kwpal bo hamya haino hai hai da wng chwngno. Kaham khe naithani ta, waisa wng hinwi tei ekbar wngna kok diba abo. Ani bo tongo masa Facebook twi malai mano, ani bo bwtwi bo wngno saimaya kaham da hamya da wngno. Oh. Akon bai ang thang siwa nwng khai. Do akon. Kunu ya le. Iko kobong kwlai o, kobong, kobong. Kobong kwlai o. Bo rang bo kwlai tongna se. Dakon. Love you, bye bye. Dukhu se man thakam de, kok saman saman kwlai bai. Tu. Obo nung thakam bo. Uff. Nai khe naiwi. Nogo kwchang kwchang khe twi phai tongwi se ma chao. O ba kub kubui da, ang talang na hin phaikha, na chwng je gra da. Takhon chukha, to chwng nasing tongmani ler khaple. Thang pai ma sao, kaham mankha sajang no, rok bini yang ngan. Oh, ni kela phaikha. Ba, le lagi nasing tongna. Tao le je tong sa le sile tong kha. Bag rok twi phaio nwng thang china diba? Nwng tlang lai chong bo thang china hin phaikha ta. Idu ulo de ordek rok thangwi hosa honi rok tongwi de tongya hinwi siha thipil logo phaino ang kiru. Thipil phaiya? Kubui nwng na ble? Kubui no. Nokhe nwng photo nung bahai no naisima chwrai cho abo se. Kiri ta, kemno bisa se khaimi ang tong sio ulo de biyang ya biyang kha rogo tisa thipil logo phaino kiruo. Kiphil ya tamni ang kha ting tong se tani kha tong se. Nana ting ya ble? Ingya. Hingke thalai sinai. Abo to phiya atirok tang di phiya do. Hamjak hingke bihi wngwi si than nangkhe ba sarai jibon tonglai siwa nwng. Tongo ta ang bo nungo tongnai hin thanai hin tong ta ang ki tam nang khe kiphil hai tongna sa. Hinda kon phadi. Uff, ba. Bwswk kaham bo sokpaiya hinwi ang kisa phano uansukmaya Facebook rokni hinwi. Swkangni hai jang kiri tongmani bahai bo kaham khe sokpaikha bwle nok bo kaham no bwle. Tei si buma pha bo nok balka. Tei thaliya takhai. Oro tong sinani. Kamo to kaham o sokpaikha, amo se cherai gwnang rok hinwi da saiman thangwi oro bui ma aswk sawi khwnawi kagwi hwno amo se walai tongkha kiwi. Mo cherai no bo khatak tongkha amo call khaina nangnai. Hello, baba, cherai khe kok sagiri kisa. Tamo khe tongsa babu. Dako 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 phasi tong le. Tamo khe tongla? Akun khe bo video nai tongo. Nokro kaisa sao khe. Saka de. Ang ba nokro ko saya ko de hinta. Saka. Ako nung buting na kasaka de. Ang room do. Kaham nang sa khabla. Ko de hin tonglai ta, ma baba sung toro to songya, uros thang tongwi o. Ang bo uansuk maya ta, nung se kaham naithok, mano hinwi Facebook twi. Nung baba. Nung bo sitra. Hai buile sao wngkha, Facebook twi rogo hwnkhe tam tam rok, bwrwi hamya, batpar rok mano hwnwi hwnkhe bihak khai ang tongmani. Ang bo kwpal kaham no nung hai naithok mankha. Dakon. Tongsoka di, ang o dugan bo thang twi. Chana manwi rok paituma nini bagwi. Ang o ma rok ya thang naigrana. Dakon, dati phai di ta. Ang dati rok bori tirbe kha. O, ya singla change khai thang chuana nakon. Phai na ang. Nakon dati phai di. Aw, aw. Tangle o chwla dugan thaka tangle khatama kwrwi kha, khatama sa hamya kote call khai koma sana. Hello. Baba, cherai bini thangla? Thangla thaka? Oh, da bono no kok sadi. Baba, ang sokpai male kaham bo sokpai khe, no bo do tala. Iko bwkrajwk bwkra bo no kalka de hesi. Amo se, ang khai cherai tongo hwn sai mane kiri tongkha ta. Toni kha khon baba. Mo tak sai rikhe bo, bwtwi bwrwngno. Sai rikhe bwtwi wngno, sai rima rwchangno. Ehe, mo sai wngya kuhmiya se phaimani. Oro khe biyang biyang tongmani. Ai khwnaga de, nini a dol himma ba baino sitla hang bwle. Bo dol, bontha de. Bontha bo suja borok ba tla hangka, top chakha bai bo. O nini bai. Gaini logi baksa phirik nang si bla. Bonta sai mankha. Ang khe sai na si hindung. Hoi ta sadi ati rok. Sa sani a. Ta sadi sana nangya. Sana ni jinto long ati rok bai thepaya. Hai, tap khalela. Kono hai kok salai tongo. Nok le tini kini malai tongo. Thani mato thanai thima se sele hwnwi. Nogo mang, nogo mang. Bwrwi keche keche mang tongo. Ta sadi. Tamno ta sadi, ta sadi wnglai ba. O, nwng bwrwi tongmani. Bwsa gwnang sa bo. Gaini logi bo basur gwnang. Thokai sakha na nwng le. Thokai ye. Kubui de sa dol bo. Abo ta sa ta sa hinwi bo. Non dolo ki serwa. Ang bises khaiya yang khe chao chengra. Nang agi sini hai chengra sa. Malai ja kon disturb bo nora. Ang ulo ang phai tong kiphil di malai. Biya sai tong ni. Ulo sai mano ne. Nang khe tamo abo sai ri sa. Dol rong sa nang. Ta sana sa nang dol rong no hin hin. Ngo o gaini logi baso phik nang jata. Tang chaya tongma sa baini khe kwpal hamglak de ba, bo ba bini bwsai chuwak nwng khe bo hin je kak hai mani. Tei bwsai gana rok bai thaibai na muchung ya, randi rok bai jolong no. Bontha bai thangka hwnkhe kwpal kaham wnglak de ba bini kha. Nini sagole kisa phano khairokma bo kwrwi bwtwi bo. Tong de nwng, ang thaka. Thai tongo re. Tongo re hingka. Papa, papa, leng thang le. Mo bwrwi ta khai ang thang call khaya sa basa. Ola. Tangya call khaisa nwng, chakuma bwswlwi. Nono kisa khobor kaham sana bagwi. Tamo, tamo? O, nwng phai da mankha? Tamno? Nwng khalo twi phaisa? Nini sai 10 guna naithok nai ni phidi. Sak song bili bili black beauty. Nwng phai da mankha bo? Colgate bai thani brush free manmani amtwi siya bo? Oro ta khai risi nangjak tongwi tikhe buini ko buini ko ma hamya sai tokota. Hari? Hai de mankha, ano hamya chaya khe mane atwi mano nango nwng, haram jata. Hari, ta di sai tongsa nwng. Chwla, jetra por ano hinmani. Oh. Hai, sai me kuge ni. Tam hai hai, tam hai hai. Osai. Khwna kaka khe nwng ta khai, hai hai tong khata na. Nwng bwkha moso da tokha ta, ang bai ma. Jaga thung nai de, ni na bwtwi bwrwi. Jesa pang thun wngkha. Kiri tong kho bini logi tei kaisa nwng ma kha, ba kha, nangliya tei. Ton de ang bini bagwi hamya ta sa de, nangya. Mo tamo airo thangwi a sajlang bating sai roho. Ta o bwrwi bo phone kha tini hin sa. Mo direct bwswng rima sakha. Tam Facebook tei hamjak hin hama tam bwsa gwnang rok bo hin sai tonglai khe. Mo sabo no bisas khaisinani chanai sima nainai. Mobile rok check khaima naigra nai. Ono na thang naigra. Hello. Tamo tongla baba? Ang phaiphuru nini bagwi kukur rok paitwi nwng ri rok do, nwng nini dai bai tong do. Tong khe tong khe. Nini bagwi manwi tuna se pok phaisio ang. Tangwi. Pok phaikha ta, ang bo. Maya, maya. Sargo pom pen, thana kong khe twi si, nai phikir twi khang tokha. Dakon. O, ang mobile recharge paisa ka hor ni mobile bai kisa kok phaikha na. Thani. Check sama khanya mo phai rok di na. Soi se. Manai kranai. Sabai kok sa. Baba. Ba hai mo sabse bo bai bamjak cherai. Hai. Tamo bono bono so. Phai so na. O, phaide, iko ri change khaina hinwi doga soi rwo. Doga khai soi rwnai. Hindi. Sabo no mo nini iko photo nugo aro cherai bamjak nwng. Sa babo. O, hamo de, ko chini nogora bai ni bwsla se. O. Abono manwi rok songkha. Ang khe tugui chikna kon, hingke ba mai chakha chai rohorna se kisa ang. Dakon. Tongsok di. Tugui chikna ang. Mo hong tokha ma chwla, khe aswk sondeho tokha. Hino tam sumni hok ma hai khe sai tongo. Ma aswk bai sai rogo rohorjak hino. Sai ma khe kwrwi kha kwpal. Tamo no mok tongkha masa, tamo ang mui songma rok thokjak ang. Borok ba, nwng mui songma thokya tong, tamo thokya tong nala. Ang kora khe da twi thu, ang thona se mui tongkha. Laiya de ba? Rokota, rokoti, rokoti. Ang no mok da to. Ang tini phai to kata, rokota. Chule. Lai rok. Off khai gana kono kosok. Lai chiri mari nai. Lai diri khaile. Chiri ne bwsa win sai mano. Hey, WhatsApp status. I miss you, baba bwsa. Ani sakala, ani bwsa naithok, ani cute. Nukha de, mo bini bwsa ta, abo ani bukung bo kwpla, sakham pili pili bohai bohai. Ba, mo bwrwi sama thikno tw, bwsa gwnang hinwi. O bogoba, o bogoba, o bogoba. Mo bahai twi bang phaikha. Facebook twi ba kusu kaham hinwi uansugwi nahama ba. Mo boro twi phaikha. O bogoba, o bogoba. Abai sajla ang dol bo satw. O bogoba. Ani bwrwi aswk naithok. Aswk komla hai kiting. Abai bo ano call khai sa kata. Mono ba aswk sible naithok khe najagwi nas naithok ya. Kwrwi hinwi twi phaiwi naithok ya, no naithogo hinwi sasai tongwi si naithokjak. O bogoba, o bogoba, sak sopli pli black beauty hinwi nahamale. O bogoba, mata chikon ma si naikhe di, o bogoba, yaktwk chikon chikon, o bogoba. Romo swk si, romo swk masa, o bogoba, mono se, moi bwrwi tongnani ta si bwsa bo gwnang. O, ang le sikla kaham hinwi nahamani. O ma, o ma, o ma. O, swk kwpal, swk kwpal, swk kwpal. Nai nai de, ini kene kene khapiya mani, o bogoba. Bwkhanai bo bati tiya, bwsak khopili pili. Oma, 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 mo din se, bui nogo nok le penai hai wng tonga. Mo Facebook hinwi hajagwi, Facebook twi hinwi hajagwi, thik suka, thik suka. Mo ta bwrwi kak sinani. O bogoba, ang komla khatang tongkha. Oma, oma, aswk komla hai naithok. Mo tei ang sobo ma khainai. Mo tei wngna kwrwi khe mo khe ang tongma wngla kha. Oma bokhorok se nini tongma sio. O bogoba, mo Facebook tei aswk hamajak sio. O bogoba, o bogoba, mo ang thwikha. Oma.